ฮัลโหลสวัสดีครับเย้เดี๋ยวผมกลับแล้วเมื่อวานนี้พลาดหลายอย่างเลยส่งพัสดุไม่ได้ทั้งโอ้ยไม่อยากจะพูดทั้งเจอบอสทั้งของพังทั้งลุยน้ำไปหมดไม่เหลือหมดสิ้นโอเคครับตรงนี้มาแชร์สตรีมแป๊บหนึ่งนะครับโอเคครับแต่ขอโพสต์สตรีมแป๊บนึงนะครับเย้ที่ทุกคนนะครับวันนี้ต้องได้แล้วล่ะต้องได้แล้วล่ะถ้าไม่ได้เดี๋ยวจะหนีไปนอนละง่วงพรุ่งนี้ไปงานแต่งเตรียมออกเดินทางไปเพชรบูรณ์ไปงานแต่งเพื่อนครับจะไม่ว่างนะครับหยุดสตรีม2-3 วันจะถ่ายรูปสวยๆมาฝากนะครับสวัสดีทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเย้ดีทุกคนนะครับหนาวไหมครับถ้าอยู่เพชรบูรณ์บอกหน่อยหนาวไหมพรุ่งนี้จะไปเพชรบูรณ์แชร์ Stranding Thailand ยังมั้งโอเคมาครับลุยโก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 ทะลิงมาแล้วครับมาจ้ามาเย่โอ้ยเย่สวัสดีครับทุกคนนะครับมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วครับมาครับเลยกันต่อเมื่อวานนี้ส่งคลิปตัวไปโอดให้ฟ้าใจไม่ได้ครับไปเดินไปวนมา2 รอบวันนี้เดี๋ยวจะไปเลยกันโอเคไปนี่เราก็อ่านให้มันดีๆหน่อยอันนี้คือนี่ไง do not use cargo in river โอเคเนี่ยเมื่อกี้ลุยน้ำคราวที่แล้วไม่ลุยน้ำไปก็เลยส่งของไม่ได้โอเคนี่คือห้ามลุยน้ำนะครับไปดีๆครับโกครับเพลินครับเพลิน
อันนี้มาผิดทางย้อนไปไกลเจอปลาวาฬใหม่หรือเปล่าเนี่ยเจอปลาวาฬใหม่ชัวร์เลยยาวไอ้เหี้ยน่าจะใช่มีขนศพนั้นนี่แล้วมันระเบิดไปแล้วคือเนี่ยไอ้ตะวันเจอไปแล้วไม่กลัวเนี่ยทาครีมอยู่ครับเนี่ยทาครีมอยู่4,000 กว่าเนี่ยเกิดการประวานไปแล้วประวานกระทืบประวานไปแล้วเนี่ยส่งของส่งส้มหน่อยมีข้างสะพานมีสะพานข้างสะพานแล้ววิ่งไปตรงนี้ก็จบมาครับวันนี้ต้องได้แหละวันนี้ต้องส่งของได้แหละเมื่อวานแม่งโดนประวานตบไปถึงแล้วเชี่ยทำไมส่งไม่ได้วะ cannot use network connection unstable พี่จะไปเอาให้ที่ไหนอ่ะก็ที่นี่ไม่ใช่เหรอที่ไหนอ่ะก็ที่นี่นี่ใช่ไหมอ๋อผิดที่อ๋อไปผิดที่โถ่เอ้ยไปผิดที่ไอ้จะบ้าเมื่อวานเดินเล่นอยู่ตั้งนานไปผิดที่เหลือไปดีกว่ารถมาไปหนู
เย้ยเย้ยมาแล้ว Thank heavens you made it. Fragile's been in a coma for a while now. ฝ่ายเจ้า But โค with ม่า all แล้ว these cryptobiotes ต้องการ brought, คริปโตไบโอ we ตัว should be นี้ able to bring her round. And with any luck, it'll only take a few more to get her back on her feet. คริปโตไบโอของนายเธอกินเดี๋ยวนี้นายทำได้ดีมากแซมใช้เวลานานมากยังได้เอฟอยู่โอ้ยกระติดนึงไปครับคริปโตไปอดมาส่งแล้วฝ่ายใจแย่แล้ว Sam, You're back. นายกลับมาแล้ว It must have been one hell of a journey, especially on your own. But now the whole team is together again. The whole team. The whole team. Die Hardman too. Die Hardman ด้วยเหรอ Too much traveling to and from beaches in such a short span. Chiral matter contaminated her cells, effectively causing jet lag on a molecular level. Because of that, her homeostatic mechanisms were shaken. Don't worry, she's not in any danger, but she needs some rest. เธอไม่ได้เป็นอะไรมากหรอก เธอได้ผลกระทบจาก So where's the director? ค่าไคลที่สูงขึ้น He's being looked after in another room. Bridges personnel found him lying outside the isolation ward, similar to when you came back from Cliff's Beach. Even after decontamination, she needed more and more time to recover. เธอต้องการพักผ่อนและใช้เวลาในการฟื้นฟูนอนและป้อน Sam, you made it. แซมนายทำได้ Hungry. หิวไหมล่ะงำยับ Thanks. ขอบใจมากมือเขียวจ้ะ Looks like you need me after all. Who'd have มันนาย thought? ต้องการฉันนะหลังจากทุกอย่างเนี้ย Anyway, clock's ticking. Am I right? Sam's here. ยังไงก็แล้วแต่ The แซม great มานี่แล้ว deliverer. นายคือคน Only ที่ส่ง one ของ who ที่ดี can ที่สุด reach Amelie's beach. คนที่ไปยังชายหาดของเอมิลี่ได้ You're in no condition to do this. เธอยังไม่มีสถา It's นะ not ที่ fair ทำแบ to บนี้ you ได้ or Sam. ไม่ดีเลยสำหรับเธอและแซม In my own search for Amelie's beach, I have come to realize something extraordinary. If beaches were likened to a multiverse, hers would appear to exist on a higher plane than ours. ชายหาดของเธออยู่ I เหนื can อกับ walk ชายหาด the ทุกคน beaches of others, but hers is beyond my reach. It's เธออยู่นอกเหนือ invisible, กัน inaccessible, even to Fragile, I fear. Imagine it as a circulatory system, if you will. Each of our beaches is a single capillary, but Amelie's beach is the heart that pumps blood to the rest of us. Capillaries are subordinate to the greater whole, a whole governed by the heart, which gives direction, which dictates flow, which dictates everything, controls everything. ชายหาดของเอมิ Don't ลี่ you จาก see? การ She is in control. ชายหาดของเอมิลี่อาจจะการวิจัยของฮาร์ดแมนเนี่ยชายหาดของเอมิ May ลี่ be คือ able ใจ to กลางของ travel ชายหาดทั้งหมด against the flow and เธอ reach สามารถ her, ควบ but คุม having ชาย done หาดทั้งหม so, ดได้
If she เพราะ does ว่า not ชาย wish หาด to ของเธอ let คือ you go, จุดศูนย์กลาง if she wishes to keep you, she can. Fragile and Die Hardman broke free from her beach, didn't they? I don't think it was any different from what happened to you. I didn't get out because I wanted to. I was forced out, repatriated, if you will, by her. Forced out. Why? This is only a theory, but มีทฤษฎีเดียวเท่านั้นแต่ she wants you. เธอ Wants ต้อง you การ to go คุณ to her. เธอต้องการให้เธอไปหาคุณไป That's หา her เธอ final wish. Don't you นั่นคือ think? ความต้องการสุดท้ายของเธอ นายคิดว่าไงล่ะ So that's it, huh? Amelie's the EE and this is her endgame. Just so we're clear, if I want to stop the last Stranding and come back in one piece, ฉันต้องไปหาเธ I อ need to go to her beach and talk her out of it. เพื่อ That จะห about ยุด right? การระเบิดครั้งสุดท้ายนี้ As cliche as it sounds, you're our only hope. Though quite frankly, I doubt even you can change her mind. If you can't make her see reason, you'll have to kill her. And if you kill her, You'll save the world, but you'll be stranded outside of it. นายต้องไปกล่อมเธอนะให้เธอหยุดทำอย่างนี้ ถ้านายทำไม่ได้ นายต้องฆ่าเธอซะ แต่นายจะติดอยู่ในชายหาดของเธอตลอดกาล เราจะได้รู้แล้วเอมิลี่ Might as well make it official then. ทำให้มัน You ready to จริงจัง deliver กัน the เถอะ package? เธอต้องส่งของของเธอนะทำให้มันเป็นทางการกันเถอะแซมจะไปหาเอมิลี่แล้ว ผ่านการช่วยเหลือของฟาจาย I'll talk to her. ฉันจะพูดกับเธอเอง Maybe she'll listen. บางทีเธออาจจะฟัง But with the shape the world's in, it'll only be delaying the inevitable. มันอาจจะยืดเวลาออกไป If it buys us time to try and build something better, a new lease on life, at least for a little bit. เราต้องทำอะไรให้ดีกว่า Well, ถ้าเกิดจะ I ช่วย can ได้ think of one woman who made the most of a chance like that. Nothing lasts forever, not even the world. But we gotta keep it going as long as we can, right? Patch the holes, change the parts, all that. So we can say we had a good run, that we lived. Thought you didn't like having to handle things with care. Because it was hard enough keeping my own shit together. Back when we met at the cave, the only thing I cared about was making it to the next sunrise. Sure as hell didn't care about America or the future. I was living a lie, hung up on past regrets. I was broken. But somewhere along the way, I started changing. Started meeting people that made me think that maybe it wasn't all bad. จะร้อง People ไห้ that แล้ว put their faith in tomorrow and in me. จากการ I เดิน kept the lights on and waited for hope to arrive. การ So เดิ I นทาง gotta ให้แซม deliver. เจออะไรมากมายจริงๆนะ even if it means you ทำให้ never เขาเจอ come ความ back, หวัง นายพูดเหมือนนายจะไม่ได้กลับมาเลย Fucked if I do, fucked if I don't, right? ช่างหัวแม่มัน Take care of Lou. ฝากดูแลลูด้วย I will. ฉันจะท Couldn't find a working still mother east of Port Knot City. Kid's done enough. No more. All right. I'll do my best to nurse our little one back to health. ฉันจะช่วยเธอให้กลับมาให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง แซมมันก่อนจากการเดินทางทั้งหมดอะแซมเป็นคนที่แตกสลายทุกสิ่งทุกอย่างแต่
พอเป็นการเดินทางเชื่อมต่ออเมริกาทั้งหมดมันทำ Okay, ให้มัน concentrate. รู้จักทุกคน Help แล้ว me ก็ look for Amelie. โอเคมองหาเอมิลี่ Reach for her, Sam. หาเธอให้เจอ Feel แซ her. มคิดถึงเธอหาเธอให้เจอ I know you love her. ฉันรู้เธอ You รักเธอ love her. แต่รักเธอ There. ตรงนั้นไงมาแล้วจะเจออะไรไหมเนี่ยเพื่อนๆบอกได้นะครับจะต้องเจออะไรไหมใครเรียนจบแล้วคราวก่อนนี้แค่บอสปาวานก็จะแย่แล้วแต่ไปยิงศพจะไปยิงพวกมิวอีกตายไปอีก3 ศพโอเคจะไปเผายังไงวะเนี่ย Sam, แซมเจอมิลลี่แล้ว there you are. เธออยู่นี่เองอ้าวอะไรขึ้นเดี๋ยวนะทำไมอ่ะทำไมแซมเป็นเด็กอ่ะ You wanna go home? เธออยากกลับบ้านไหม Let's go home. ไปกลับบ้านกันเถอะ It's okay. ไม่เป็นไรลูก I know the way. ฉันรู้จักทางเอมิลี่กับแซมไม่ได้เจอกันตอนเป็นเด็กนี่หว่าเอมิลี่กับแซมเจอกันตั้งแต่ตอนแซมเป็นทารกเลยโอ้แล้วแซมก็ทำการรีแพทที่กับร่างตั้งแต่เด็กเลยเนี่ยนะแซมสแตนเอพิโซด13นี่คือชายหาดของเอมิลี่เหรอเนี่ยเอมิลี่บีชอ้าวฉี่ก็ไม่ได้ใจร้ายจังไฟเอมิลี่โอเค Anybody out there? มีใครอยู่ที่นี่ไหม Where are we? Amelie! Where are we? อยู่ไหนเธออยู่ไหนอะไรวะเนี่ย Amelie! เอมิลี่ Anybody out there? มีใครอยู่ไหมอ่ะเหนื่อยซะแล้วเชี่ยเดินไปแค่นี้เหนื่อยเดินมาทั่วอเมริกาเลยนะเว้ยอะไรวะ London Bridge is falling down, มาแล้ว falling down, falling down. London Bridge is falling down. My fair lady. โอ้
คราวนี้แม่มาเล่นในชุดสีดำวะเกิดอะไรขึ้นวะ The last stranding has already begun. การระเบิดของสุดท้ายพร้อมแล้ว Amelie? เอมิลี่ You're too late. นายมาช้าไป What took you so long? ทำไมถึงนานจัง Your voice. เสียงของเธอ You still don't know who I am, do you? เธอไม่รู้หรอกว่าฉันคือใคร Who are you? เธอคือใครกันแน่ Sam. I knew you'd come back. แซมดีใจที่เธอกลับมาอ้าวประธานาธิบดีสแตนมันมีอยู่เนี่ย Sam, listen to me. เชี่ยตกใจหมดแซมฟังนะ I love you, Sam. ฉันรักเธอนะแซมเอาเชี่ยแกมันคือคน I'll เดียว be กัน waiting for you on the beach. ฉันรอเธอที่ชายหาดเอ้าอ๋อเป็นคนเดียว I've กัน been waiting for you, right here, ever since. ฉันรอเธอตั้งแต่นั้นมา You were supposed to stop me. นายจะหยุดฉัน Stop ใช่ไหม all of this. จะหยุดทั้งหมดนี่เหรอ Bridget? ริจิต Yes. It's me, Sam. yes ฉันเองใช่แล้วแซมฉันเอง Where's Amelie? และเอมิลี่ล่ะ Where she's always been? เธอก็ Nowhere. เป็นอยู่ของเธอ My นี่แหละ daughter, Samantha America Strand, doesn't exist. Amelie doesn't exist. เอมิลี่ Not in your world. ไม่ใช่โลกของนาย I'm sorry, Sam. ฉันขอโทษด้วยแซม I've had to wear a mask for so long. ฉันใส่หน้ากากมานานเกินไปแล้ว Amelie and Bridget are both a part of me. อ๋อเอมิลี่กับ What's this บริ supposed จิต to mean? เป็นคนเดียวกัน And I'll tell you. เงียบฉันกำลังบอกเธ There อ is no time for ไม่ questions. มีเวลาถามแล้ว Listen. ฟังนะ Just listen. แค่ฟัง มีเสี Do ยง you กระแอม understand, Sam? เธอเข้าใจแล้วหรือเปล่าแซม Amelie and Bridget. Those are just names. เอมิลี่กับบริจิตเป็นแค่ชื่อ What I am แต่ฉัน is an extinction entity. คือ extinction entity So, knowing what you know now, ฉันรู้ว่าเธอรู้แล้ว you have two choices. เธอมีสองทางเลือก It's getting shot, one of them. เธอจะยิง You ฉันเหรอ wouldn't come back if it happened here, you know. นายรู้ว่านายกลับมา Straight on เพื่อ to อะไร the afterlife. But no, it's not one of them. Killing you would be a terrible mistake. การฆ่าเธอทำเป็นการผิดพลาด I ครั้ง know ใหญ่ that better than anyone. ฉันรู้ดีไม่ว่าใคร The last stranding has already begun. และ standing กำลังจะเกิดขึ้นแล้ว A seam has formed from my beach and the beaches of every soul in America. And soon it will be inundated by a vast surge of antimatter starting here. การระเบิดจะเกิดที่ชายหาดฉันและเชื่อมต่อไปยังกับชายหาดของทุกคนที่อเมริกา This world will be no more. Consumed by an explosion. มันจะเกิดการระเบิดครั้งใหญ่ Big Bang So, that brings us to your first choice. นั่นเป็นทางเลือกของเธอทาง Do เลือกแรก nothing. ไม่ทำอะไรเลย Stay here with me อยู่ที่นี่ and กับฉัน bear witness to the very end. แล้วก็ปล่อยให้มันจบลง Just watch it burn. แค่มองมันถูก Together เผาอะนะด้วยกันใช่แล้ว with me กับฉัน until
the last flame winks out. จนกว่าแสงสุดท้ายจะดับไป Doesn't sound so bad, does it? ฟังดูไม่เลวใช่ไหมล่ะ It's not like the world has long left anyway. โลกไม่น่าจะอยู่ได้นานขนาดนั้น Then there's the second choice. และอีกทางเลือกหนึ่ง In expanding the network, you brought people and their beaches together, integrating them into a greater whole. Like this kipu. But in doing so, you also bound them to my beach. The very beach where I opened the gates to the other side. เธอเป็นคนเชื่อมต่อชายหาดทั้งหมด Stop what's coming. เธอไม่สามารถ But หยุด if you cut me and my beach loose, perhaps you can stop it from spreading. You might just prevent the last stranding. ถ้าเธอตัดฉัน And ออกจาก mankind will ตัด live ชาย to หาด die ของฉันออก another day. จากรูชายหาด It ทุก doesn't คน have ที่ to จะ end รอด there. But และ it จุดจบ does. ล่ะ The beach is doomed no matter what. One look ought to tell you that. Which is why we must sever our connection. That'll be it. The end of the Death Stranding. You can't stop the inevitable. จะหยุดไม่ได้หรอก The sixth extinction will happen either today or tomorrow. การระเบิดครั้งที่ 6มันเกิดขึ้นอยู่แล้ว ไม่ว่าจะวั You น can either พรุ่งนี้ end it with dignity, quick, clean, and in a flash, ทำไมเราไม่ทำให้มันเกิดขึ้นเร็วด้วยล่ะ or you can struggle in vain, knowing full well what's waiting come the finish. ไม่ต้องรอทำให้มันเกิดขึ้นตอนนี้ Those are your choices. เธอเลือกเอาเอง ตัวเลือก2 ทางก็คืออยู่นี่กับเอมิลี่จะทำให้เกิดการระเบิด You ไปด้วย kept กัน it all this time. กับตัดเอมิลี่ออกจากชายหาดทั้งหมด Perhaps you That's why, still have hey, a chance Emily, to you stop can deal. this nightmare. และเกิดระเบิดแค่ชายหาดของเอมิลี่คนเดียว You brought the world together. You have the right to decide. Pull the rope or cut the noose. But whatever you do, don't hesitate. I'm ready, Sam Strand. Make your choice. Wait. I don't know what to do. ฉันไม่รู้ต้องทำยังไง Sure you do. แน่นอนนายรู้ After everything, how could you not? ต้องตัดสินใจอย่างเงี้ยเหรอ เอาไงดีวะ เดี๋ยวลองปล่อยให้มันเกิดการระเบิดขึ้นดิจะเกิดอะไรขึ้น มันมี2 ทางเลือกใช่ไหมทางเลือกแรกคือปล่อยให้ระเบิด จัดการทั้งหมดให้เร็วที่สุดอันที่2ก็คือตัดสินใจว่าจะยิงเอมิลี่ไหมเพื่อตัดขาดเธอออกจากชายหาดทั้งหมดไงดีวะ เล่นทั้ง2 แบบแล้วกัน ปล่อยให้มันระเบิดไปก่อนเผื่อจะมีอะไรเกิดขึ้นลองดู อ้าว อ๋อ อย่างนี้อ๋อ คือระเบิดก็จบเงี้ยล่ะ เอาไหมไม่ I'm ready, Sam Strand. ฉันพร้อมแล้วแซมสแตน Make your choice. Wait. I don't know what to do. Sure you do. ยิงแม่งเลย After everything, how could you not?
ต้องยิงใช่ไหมต้องยิงยิงไม่ได้หยุดหยุดหยุดเตะเอมิลี่หยุดโอ้ยเอมิลี่หยุดเอมิลี่หยุดI'm here for you. Always. Like you were for me. ฉันอยู่นี่กับเธอเองตลอดเวลา Here. It's a dream catcher. Wear it when you sleep, and I'll keep the nightmares away. I'll always be with you. When you're all grown up, you'll need it to make us whole again. And when the time comes, you'll have to stop me. ถึงเว You ลา are นั้น the ต้องอยู่ฉัน only one who can. เธอเป็นคนเดียวที่ Promise ฉัน you'll ได้ remember. สัญญาดิ เธอจะจำมันเอาไว้ Sam, แซม I'll be waiting for you on the beach. ฉันจะรอเธอที่ชายหาด I remember. ฉันจำได้แล้ว You knew. เธอ You รู้ always knew. เธอรู้มาตลอด I did and I didn't. ฉันทำ I แล้วไม่ได้ had ท so many dreams of the future. ำ ฉันฝัน I ถึงอ didn't นาค know ตมาก which มาย ones นะ to trust. ฉันไม่รู้ว่าจะเชื่ออะไรดี Which is why I decided to share them with you and the others. ฉันตัดสินใจที่จะแชร์กับนายกับทุก To คน connect the dots. เพื่อตัดการต่อจุด Sense of everything. มันทำให้ฉันรู้สึกถึงทุกอย่าง Perspective. You need time. นายต้องการเวลา Time has no meaning to me. เวลาไม่ได้หมายถึงฉัน I am not a line. ฉันไม่ใช่เส้น I am a single point. ฉันเป็นแค่จุดหนึ่ง Which is why all I could do was just show you the choices and let you decide. ฉันเป็นว้า Our เชีย nightmares are your dreams. นี่คือฝันร้ายของเธอใช่ไหม You found the common thread, the strand that links them together. เธอพบจุดที่จะเชื่อมต่อกับทุกคนแล้ว The only way possible และนายท to live life one day at a time. Thank you, Sam. ำขอบใจมากแซม ยิง A ปืนจ gun บ won't help you here. กันมันปืนไม่ได้ช่วย But เธ it อที่ still หรอก has a role to play. มันมีกฎการเล่นของมันอยู่ It was the bonds between people that brought the world together. And if that is what matters most to you, then I will stay here on this beach. And I will shut myself in and the rest of you out. Shut yourself in. Come on. Once the last stranding starts, it can't be stopped. I can't มัน go กำลัง with จะเกิด you. ขึ้นแล้ว ฉันไปกับเธอไม่ได้ All I can do is try to spare you the worst. การ standing เกิดขึ้นแล้ว ฉันหยุดมัน Stay ไม่ได้ on the beach. ทำไมเธอถึงชายหาดนี้ล่ะ I am the beach. ฉันคือชายหาดแซม And I must stay here and ensure that the extinction happens. ฉันต้องอยู่ที่นี่ แล้วก็ให้แน่ใจว่า extinction เกิดขึ้นจริง Hundreds of thousands of ๆ ไม่ years. ว่าจะ10 ปี100 ปี หรือ Alone. ว่าจะนานขนาดไหนแค่นั้น คนเดียวเหรอ That's what an EE does. นั่นเป็นหน้าที่ของ EE If I had just done my job, none of this would have happened. But I couldn't take it anymore. I got so tired of waiting, and I figured that no one would blame me if I just got it all over with. So, that's what I did.
Sounds like hell. ฟังอย่างกับนรก But you and the others came together, connected. แต่นายกับทุกคน And เชื่อม you ต่อ may ถึงกัน be แล้ว living on borrowed time, but you still have hope. นายมีความหวังอยู่ Before each of the big five, life rebelled. They fought back, evolved in order to survive. การระเบิดทั้ง5 ครั้งไม่ได้ทำให้มันอะไรมันแย่ลง The มัน extinction ทำให้เกิดการ isn't just วิวัฒนาการ it's an opportunity. มันเป็นความหวัง And if I have to pay the price for that, to be the sacrifice, then so be it. Even if we aren't together, we will always be connected. เราเชื่อมต่อกันเสมอ Goodbye, Sam. ลาก่อนแซม โอ้โหจะตัดแซมออกจากชายหาดของเธอ จะตัดการเชื่อมต่อของชายหาดของเธอกับทุกคนเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการระเบิด A gun won't help you here, but it still has a role to play. เดี๋ยวนะอิโคจิมะ My decision and being this to the end God damn it! Amelie! บ้าจริง เอมิลี่ Amelie. เอมิลี่ Anybody hear me? มีใครได้ยินฉันไหม God damn it! Amelie! จบไงมึงให้กูวิ่งงี้นะจบงี้นะโอ้ยเดินลงทะเลได้ไหมเดินลงทะเลได้ไหมไอ้อ้าวดุมก็ไม่ได้โดนซัดขึ้นฝั่งอีกขึ้นบนภูเขาอ๋อนี่คงจบแล้วใช่ไหมครับจบแล้วแหละจบแล้วจบแล้ว Anybody hear me? มีใครได้ยินฉันไหมจบอย่างนี้เลยเหรอวะ Oh, okay. โคจิมะทำมาคุยอย่างนี้จริงเหรอวะฮะ Quiet, and I'll tell you. There is no time for questions. อ๋อต่อจากตรงนั้น
When you were young, you used to have bad dreams. You cried about them all the time. แต่ใน The เด็ก truth is, those weren't your dreams. They were mine. มันไม่ใช่จุดจบมันไม่ใช่ฝันของเธอมัน For เป็น as ฝันของ long ฉัน as I can remember, I've dreamt of the beach. สิ่งที่ฉันจำได้ที่ฉัน Not มา just เห็น while ชายหาด sleeping. In my ไม่ใช่ waking แค่การนอ hours น too. มันเป็นเวลาในงานของฉัน In ด้ว my ย dreams, ในความฝัน I watched the world end. ฉันมองเห็นโลกจุดจบตลอดเวลา Countless past extinctions that decimated life on this planet. Again and again and No. again. จบแล้วจ At บสิ้น first, แล้ว I didn't understand what I was seeing or why. And that wasn't the worst of it. There were other, more terrible dreams. Dreams of death and destruction. ในความ Of a ฝันมีแต่ความ massive ตายแล้วก็ extinction to come. พูดถึงการระเบิด Like this one. And I would always be the one to end it all. To bring about the last stranding. As I have today. แบบเนี้ยนะเล่าเรื่องไปเรื่อยๆแบบเนี้ยนะโอเคมาถึงสตอรี่เกมดีไซน์ฮิเดโอะโคจิมะนี่เดอะซิกแซกพุ่งชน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 คือเกมนี้มันบอกว่าสิ่งที่แซมฝันร้ายตอนเด็กอะไม่ใช่ความฝันของแซมหรอกเป็นความฝันของมันเองเป็นความฝันที่เห็นโลกเกิดการระเบิดอะเห็นจุดจบของโลกตลอดเวลาไม่ใช่เฉพาะเวลานอนแม้แต่เวลาทำงานก็เหมือนกันนี่คงจะช่องเล่าต่อทำไมอะ The first operation. I was only 20. มันเกิดขึ้นตอนฉันอายุ20 I opened my eyes and found myself on the beach. ฉันลืมตาตื่นขึ้นและเห็นตัวเองอยู่ที่ชายหาด But the moment I came round, I was back in the hospital bed. ตอนนั้นฉันรู้สึก Split ตัว across two worlds. ฉันรู้สึกมันรู้สึก Bridget, my ha in that one. Amelie, my ka in this. วิจิตรคือร่างกายแอมเบอรี่คือวิญญาณ Somehow, the two of us managed to coexist. Soon, our ages began to diverge. Only Bridget's body got older, while the beach kept Amelie's the same. ร่างกายของเอมิลี่แก่ลงเรื่อยๆ So I came up แต่ with วิญ a ญาณของเธอ story. ไม่แก่ลงเลย I told people that Amelie was my daughter. ฉันเลยบอกว่าเอมิลี่ A เนี่ยคือ daughter with a ลูกสาวของเธอ debilitating condition and an absent father. Look. Amelie. เอมิลี่ Is French for soul. A soul that's a lie. There was Soul no lie. Amelie. Only me and the beach. อ๋อเอมิลี่คือคำโกหก I thought โอ้ it was สุ a ดยอด curse in the คิดได้ไง beginning. วะ But later, I started thinking, maybe I can use this.
มันทำให้ฉันคิดได้ว่า I บาง tried ที to ฉัน find เนี่ย out คิด more about the beach, เลยได้ because understanding the beach had to be the key to interpreting my visions of the เชื่อ future. ฉันเข้าใจชายหาดอ๋อคือเมื่อสแตนบิจิสแตนอายุ20 ปีเนี่ยก็ได้รับการผ่าตัดทำให้เหมือนประมาณว่าร่างกายกับวิญญาณของเธอแยกจากกันและทำให้เธอวิญญาณของเธอคือเอมิลี่เนี่ยคอยศึกษาชายหาดตลอดเพื่อที่จะหยุดยั้งการระเบิดครั้งที่ 6เพราะว่าเธอคิดว่าถ้าเธอเข้าใจชายหาดเธอสามารถจะหยุดการระเบิดก็คือเหมือน last standing ได้โดย Bridget Strand เนี่ยก็แก่ลงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ให้ข้อมูลเหมือนประมาณว่าเอมิลี่เนี่ยคือลูกสาวของเธอสุดท้ายมันก็เชื่อมโยงกันตรงนี้ว่าเอมิลี่เนี่ยชื่อเอมเมอร์เนี่ยเป็นฝรั่งเศสหมายความว่าวิญญาณตามด้วย LIE คือลายคำโกหกรวมกันเอมิลี่ซึ่งถ้าเกิดแปลแยกคำกันก็คือว่าเอมิลี่เนี่ยไม่มีจริงมันเป็นคำโกหกนั่นเองเธอใช้เวลาส่วนใหญ่ในการหาคำตอบที่ชายหาดของเธอว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นเพื่อใช้ไปสู่หนทางในการแก้ไขการระเบิดครั้งสุดท้าย last standing จะให้กูวิ่งไปไหนเนี่ยกระโดดThe beach was connected to the world of the dead, which meant that somewhere out beyond it were the memories of time itself, ขอบคุณ including those of every ถน organism น that พัฒน์นะค ever รับ lived. สำหรับการกดไลค์ 4.6 billion years of biological history, a history that might even stretch back to the creation of the universe. The chiral network and everything that followed was born from my pursuit of that knowledge. By passing data through the beach, we were unbound by the restrictions of time. Simulations that would have taken years or more were simple and effortless. Everything that the Earth had lost and forgotten could be reconstructed and reclaimed. But shortly after we began our research, America saw its first void out. I thought I was running out of time, that my nightmares were becoming a reality. So I raced to complete the chiral network as quickly as possible. The past held all the answers. If only I could find a way to piece them together. A network that bridged our world and the beach. That might do it, I believed. So I started researching bridge babies, children bound to the world of the dead. What causes an extinction entity to come into being? What was the reason for the previous 5 mass extinctions? The answers to those questions would tell me how to stop the 6th. I founded bridges, more determined than ever to build a chiral network that would cover all of America. But the longer I fought my war against the inevitable, the weaker I became. My had cancer. The beach's punishment, maybe, for not playing along like a good little EE. And then, just like that, my was gone. I couldn't finish what I'd started. So, I asked you to do it for me, and you did. You helped us complete the network, helped us to reclaim everything the universe experienced from its inception to this moment. Every mystery was ours to solve, like this one. Once, there was an explosion. A big bang that gave birth to time and space. Thing is, it was more like a big fluke. All that matter and antimatter should have canceled itself out, leaving nothing.
But somehow a tiny speck of matter survived. Just enough. Enough to make this world and everything in it. A world that shouldn't be, a world out of balance. Order inevitably gives way to chaos. Everything that lives must inevitably die. It's like the universe is trying to return us to the nothing we came from. Maybe the Big Five were its best attempts to finish us off. But somehow, life always managed to survive just enough. Enough to thumb its nose at the will of the cosmos. You know, I'm starting to think that extinction might be the key to overcoming total annihilation. It forces life to fight to survive, to endure, to exist. That's why the Big Five ultimately rekindled life instead of extinguishing it. From the ashes of the dead rise the living. Stronger and wiser. Inheritors of the legacy of existence itself. They defy the universe and refuse to surrender. They say, we're just getting started. Extinction is an opportunity. หลังจากที่เอมิลี่มันศึกษาชายหาดไปแล้วเนี่ยมันก็ค้นพบว่าชายหาดเนี่ยคือเป็นจุดเชื่อมต่อของโลกคนเป็นกับโลกคนตายและมันก็ยังรู้อีกว่าชายหาดเนี่ยเชื่อมต่อกับความตายที่ย้อนหลังไปเป็นหมื่นแสนปีในยุคไดโนเสาร์นู่นและมันสามารถนำความรู้ต่างๆเนี่ยมาจากชายหาดได้มันจึงเริ่มโครงการ Beach Baby เพื่อไขข้อข้องใจเกี่ยวกับการเกิดระเบิดทั้ง5ครั้งที่ผ่านมาแล้วก็คิดในใจไว้ว่ามันสามารถช่วยแก้ไขการเกิด Last Standing ได้ซึ่งก็เหมือนว่ามันจะคิดผิดมันคิดว่ามันจะทำได้แต่ว่าร่างกายของมันก็คือประธานาบริจิตแซนเนี่ยร่างกายมันเป็นมะเร็งจะตายจากไปซะก่อนภารกิจเลยทำไม่สำเร็จในการเชื่อมต่ออเมริกาเอมิลี่ก็เลยขอร้องให้แซมนั่นแหละช่วยเชื่อมต่ออเมริกาให้สำเร็จเพื่อที่จะทำสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยให้เป็นจริงได้เพื่อเชื่อมต่ออเมริกาเพื่อเชื่อมต่อความรู้ทั้งหมดที่เคยมีบนโลกนี้เพื่อที่จะหาทางหยุดการระเบิดครั้งสุดท้ายซึ่งแทมเขาทำสำเร็จHello. I pulled the trigger twice that day. I knew it. Handsome Kamida. I found your beach and looked everywhere for you. Sam. There you are. นั่นคือการเจอแซมครั้งแรกไหนดูดิเกิดอะไรขึ้นอันนี้คือแซมเหรอเนี่ย You want to go home? Let's go home. Hello. I wanted to set you free from death once and for all. It's okay. I know the way. But in doing so, I upset the fundamental balance between life and death. I just
wanted to save you. เอมิลี่จะช่วยชีวิตแซมตอนเด็กๆไว้อย่างเงี้ยเหรอ I am an extinction entity. ฉันคือ Extinction It's my Entity fate to lead our species to extinction. หน้าที่ของฉันคือทำลาย You became สิ่งมีชีวิต part ทั้ง of หมด that fate. แต่นั่นเป็นโมเมนต์ที่ You ฉัน became a repatriate, and dooms started spreading my nightmares to others throughout the world. It was me that got you and everyone with dooms into this. อ๋อเธอเป็นคนมอบ Long ความ after, สามารถดู the death stranding คนแรก occurred. ก็คือแซมนั่นเอง The dead clung to our world, and BTs used my beach to cross over and devour them, triggering more void outs. A catalyst that BT would set the world on a path to extinction. It was my duty to serve as a sacrifice, to wait and watch it unfold from this beach. That, or hasten the last stranding and end this slow death. Given these, my only options, I chose to end it quickly. But to trigger the last stranding, I needed you, a part of me. Here too. I would be able to witness extinction consummated with you by my side. But now that you're here, there's another choice. You can cut me off. An EE doesn't have that option for itself, but in my nightmares, I saw another future, one that you chose. One where extinction is hope against total annihilation. เหตุการณ์ทั้งหมดมันเกิดขึ้นวันที่เอมิลี่เนี่ยเจอกับแซมซึ่งตายนั่นแหละแล้วก็มายังชายหาดเธอได้ช่วยชีวิตแซมไว้แล้วก็ส่งแซมเนี่ยกลับไปยังโลกมนุษย์กลับไปหาร่างของเขาซึ่งมันคือการรีแพทริเอทมันคือการคืนชีพซึ่งการทำอย่างนั้นเนี่ยทำให้เป็นการเกิดดูมครั้งแรกก็คือการที่แซมเป็นดูมก็คือแซมเป็นดูมคนแรกแล้วการเกิดดูมเนี่ยทำให้ BT เนี่ยใช้การเชื่อมต่อชายหาดที่แซมเนี่ยใช้การเชื่อมต่อของตัวเองกลับมายังล่างเนี่ย BT ก็เช่นเดียวกัน BT ก็ใช้เส้นทางเนี้ยเพื่อกลับไปยังโลกมนุษย์และทำให้เกิดปล่อยเอาหลายครั้งต่อหลายครั้งมันทำให้เอมิลี่คิดว่าการที่ช่วยแซมคราวนั้นเนี่ยเป็นการเป็นทริกเกอร์ทำให้เกิด last standing เร็วขึ้นเอมิลี่ก็เลยคิดว่าต้องทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันจบเร็วขึ้นต้องทำให้การเกิด last standing เนี่ยเกิดให้ขึ้นให้เร็วที่สุดก่อนที่เกิดการสูญเสียอะไรอีกมากมายเธอก็เลยวางแผนให้แซมเชื่อมต่อแล้วก็ทำการระเบิดชายหาดทั้งหมดอ่ะเป็นเรื่องของทั้งหมดมันจะประมาณนี้เย่คิดได้ยังไงวะอย่างไรวะ
แจเรื่องอีกแล้วโคจิมะจะปล่อยให้กูวิ่งแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยเหรอวะเอาจริงดิจบแล้วก็ปล่อยให้วิ่งเล่นเงี้ยนะ A gun won't help you here. ปืนไม่ But ได้ it ช่วย still นาย has a role to play. แต่มันมีวิธีกฎหลักการใช้งานของมันอยู่ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอโอเคยิงไม่ได้เอ้าเชี่ยแล้ววะ Listen, Sam. ฟังนะแซ I ม was the one that brought you and Cliff together again. There was something I wanted you to know. นั่นมัน You สิ่ง were ที่นายต้อ never งรู้ abandoned. And you're not alone. นายไม่ได้อยู่คนเดียว Don't you see, Sam? You have to live. เธอต้องมีชีวิตต่อไปให้กูวิ่งไปไหนกันดิวิ่งไปไหนเฮ้ยใครอะเอ๊ะอีทางนี้เสียงอีทางนี้เฮ้ยเดี๋ยวอะไรอะแซม
He's over there. Sam! Sam! Over here, Sam. Dead man. We're coming, Sam. You ready for a job? Ready. Sam, I see him. Okay. Lou, take me to Sam. เอมิลี่ Don't give up. ยอมแพ้ You're still connected. นายยังเชื่อมต่ออยู่ Gotcha. แต่มันยังมีสร้อยอยู่ เจ็ดแมนกับบีบี Stop the last standing. Die Handman recording. Thank you, Sam. Trophy. Okay. จบแล้วจ้า จบแล้วใช่ไหมเห็นเครดิตขึ้นอะไรเต็มไปหมดแล้วจบแล้วใช่ไหม For too long have we lived as strangers to one another, divided by walls built to keep us safe. But now with the completion of the Cairo network, we may at last move forward as a people united. Today we come together to celebrate the birth of a new nation for a new world, the United Cities of America. I once took an oath to support and defend the Constitution of the United States, and though that proud republic may be no more, we remain. And so, as your president, I hereby swear to support and defend you, the people. Let there be no more walls between us, nor masks to hide who we are. Let there be a new America. An America where we can face one another, where we can speak our minds and open our hearts. The old ways die hard, but I believe, my fellow Americans, that we have the strength
and the courage to rise above our past and embrace our future. The Death Stranding is a part of that past, an enduring shadow, a constant reminder of what could have been. That we stand here today is testament not to the greatness of any one individual, but to our capacity to come together, to the bonds between us, to our collective greatness. All things must come to an end, ourselves included. But as long as we savor each moment, find joy in the promise of tomorrow, embrace hope, and reject despair, we will endure. President Bridget Strand and her daughter, Samantha America Strand, sacrificed everything in their pursuit of hope that we, the people, might be whole again. That they are not here today to see the fruits of their labor fills us all with a profound sadness. But we find comfort in the knowledge that their memories will live on in the chiral network and in our hearts. We will always remain connected. There's another hero in this story. One whose achievements seem destined to go unrecognized. America still needs that hero. That person without whom we would not be here. Now, the name is unimportant, but you know who I mean. And for that unsung hero, I have a message. It was you who brought us together. You who made us whole again. And while you and I will eventually pass on, Going somewhere, Sam? ไปไหนแซม Tired of being the unsung hero? No, I'm done is all. ฉัน She's จบจาก gone. ที่นี่แล้ว Come on, wait. เธอไปแล้ว There's something I need to tell you. มันมีไม่อย่างที่ต้องคุยกันเลยฮ้าว This doesn't bother you anymore? จับตัวนายได้แล้วนี่ Well, that's great. แจ๋วไปเลย Now, wouldn't you like to know how we brought you back from the beach? นายรู้ได้ไหมว่าฉันจะเอานายรู้ไหมวิธีที่เอา We นาย were going to กลับ use มา the จากชายหาด doll, but didn't have one handy, which is when I remembered something else. Not what I think it is. Yes. What could be more connected to Amelie's beach than President Strand's umbilical cord? Hartman thought that's why she left it with me in the first place. Unfortunately, It didn't work. มันไม่เบิร์ก yeah, she'd already cut her beach loose. It was just gone. เชื่อมต่อ We ไม่ได้ didn't know if that meant she dragged you into the great beyond or sent you to some other beach. ว่าส่งนาย We ไป were ที่ชายหาด really อื่น racking our brains. เราคิดกันหัวแตกเลย Hartman and Mama split up and started searching every beach you might feasibly have washed up on. กับมา We ม่าเนี่ย looked for a month with absolutely nothing to show for it. อาหารนายเป็นเดือนเลยนะ A month on the outside. How long on the inside? Trust me when I tell you, you don't want to know. But don't worry. We found no signs of accelerated aging. แล้วเจอสัญญาณบางอย่าง In the end, this is what led us to you. Just when we were about to give up, Die Hardman reminded us about the revolver. So we tried to follow it, and it led us to a far corner of your own beach. And bingo, there you were. มันใช้ Mama ปืน made เป็นจุดเชื่อม visual ต่อ contact first. She was able to see you from her vantage point on the other side. She informed Lochna via their connection, and Hartman confirmed your location during his subsequent NDE. The plan was for Fragile to, in essence, slingshot Lou and me to your position so we could rescue you. But it's not so easy to send multiple individuals to another person's beach for an extended period of time. And that's where the umbilical cord came in. We wove these from President Strand's DNA. They serve as a single knot that binds us all. The President must have known all of this would happen.
Ironic, isn't it? The gun that set this whole mess in motion ends up being the key to saving you. สรุปแล้วปืนเนี่ยคือ Amelie, จุด she เชื่อ said ม it โย had ง another purpose. ที่ช่วยแซ Not ม a ออกมา weapon, but a lifeline. A What's that, stick wood? that became a rope. แต่เป็นเส้น I สายข suppose อง that's ชีวิต one way of putting it. เป็นทางเดียวที่จะดึงนายกลับมาได้ Oh, Sam. You have no idea how long I've been waiting to give you a hug. Got something else to tell you. Top secret. It's about Cliff. เกี่ยวกับคลิป BB's mother's name was Lisa Bridges. Lisa Cliff's Bridges. common-law wife. Lisa Bridges. Now, Cliff was killed by a man identified in the records only as John. Former U.S. Special Forces. Quite good at it by all accounts. Later appointed as an aide to the president, who used him for most of her wet work. ยังไม่ The จบ records go on to state that he vanished after Cliff's death. A warrant was put out, but he was later found dead. Turns out some people die harder than others, though. Dear John donned a mask and reappeared with a new identity. But you can't fool the chiral network. We restored the old records, and Mama hid them deep in the archives. You're the only one besides us with access privileges. Take a look if you're so inclined. But don't say I didn't warn you. The president's got some dirty, dirty laundry. I don't trust him. ฉันไม่เชื่อใจ I'll เขา work with him if that's what it takes. We'll ต้อง talk ทำอะไร later. พูดเนี่ยแล้วเราก็คุยกัน คือไดฮาร์ดแมนเป็นคนฆ่าคิฟฟอร์ดตามหลักฐานแล้ว ที่เดดแมนไปขุดค้นมา Sam, แซม I don't expect you to forgive me. ฉันอยากให้นาย ฉันไม่อยากให้นายขอ Would โท you ษฉัน hear หรอ me ก out? แต่นายช่วยฟังฉันหน่อยได้ไหม I killed Captain Clifford Unger. ฉันฆ่ากัปตันนิฟฟอร์ดอังเคอร์ I would tell you I did it for America, ฉันจะบอกนายเพื่ออเม for ริ love กา of country, สำหรับประเทศที่ฉันรัก but I didn't. แต่ฉันไม่ได้ท I did it for her ำ ฉันทำเพื่อเธอ because I loved her เป็น with เพราะฉัน all my heart. รักเธอจนหมดหัวใจ She was everything to me. เป็นทุกอย่างข Everything. องฉัน ทุกอย่าง Now, I'm not trying to make excuses. I just want you to know ฉันอยากให้นายรู้ that not a day's gone by when I haven't thought about it. Time didn't help, เวลาจะช่วยนาย or the mask. หรือไม่ก็ Please, let me finish. ขอให้ฉันจบมันซะเถอะ He, เขา the captain, saved my life. กัปตันช่วยฉันเอาไว้ ช่วยชีวิตฉันเอา You ไว้ know why they Go call to me me. Die Hardman. จึงเรียกฉันว่าได Because ฮาร์ด he เพราะว่าเขา wouldn't let me die. ไม่ปล่อยให้ฉันตาย He brought my sorry ass back home every time. And I loved him และฉันก็รักเขามาก as much as I loved her. รักเท่าๆกับที่ฉันรักเธอ And when he stared me down, that ghost, I knew he was here to kill me, ฉันมาที่นั่นเพื่อฆ่า to ฉัน make it right. เพื่อทำให้มันถูกต้อง And why shouldn't he? ทำไมเขาไม่ท Why ำ ทำไม didn't he? ทำไมไม่ใช่เขา He couldn't save ทำไมเขาไม่ท his kid, his baby. And that's what brought him back. ำ เขาแค่ต้องการบีบีนั่นเป็นสิ่งที่ทำให้เขากลับ I มา guess when he saw I was trying to do my part,
for America. He remembered who he was. เขาจำได้ว่าเขาคือใคร And he forgave me. และเขายกโทษให้ฉันเจ้าช่วย But I don't deserve it, God damn it! There is no atoning for what I've done. Dear God! No. But maybe, แต่บางที maybe this is the next best thing. บางทีสิ่งที่ดีที่สุด Maybe he brought me back from the beach for a reason. เขาพาฉัน One รู้จัก last time. ชายหาดนั้นเป็นครั้งสุดท้าย He wanted me to do this, เขาต้องการให้ฉันทำสิ่งนี้ to keep on being Die Hardman. ให้ฉัน No, เป็นไดฮาร์ดแมนต่อไป he didn't. ไม่เขาไม่ต้องการ Nobody wants a president who acts like they're immortal. เขาไม่ต้องการให้ปัญหา And ไม่ if ดี you're not เป็นอ scared ม of ตะ death, how can you value life? And life is pretty fucking fragile right now. And yeah, the old ways die hard. But that's what's gonna have to happen if we're gonna come together and build a better America. That gun won't help you here. ปืนไม่ได้ช่วยนาย That's her words, not mine. นั่นคือสิ่งที่เธอพูด Thank you, Sam. ขอบใจมากแซม Yeah thank you thank you Amber Hey, Sam. Been waiting for you. Lou? ลูก Dead? ตายแล้ว Poor thing was never truly alive. Not in this world, at least. The decommissioning order finally came through. Can't risk necrosis. The body can't stay here. I thought you might want to take care of it. ฉันว่านายอยากทำภารกิจนี้ You could try taking Lou out of the pod just to see what happens. But that would be in direct contravention of an executive order. ลูกตายแล้ว And there are laws about that kind of thing, now that we're a nation. I just couldn't bring myself to do it. But if the alternative is defying the president, I can't do that either. Not me. All right, ก็ได้ I'll go to the incinerator. ไปที่เตาเผากันเถอะ Before you leave, ก่อนที่นาย I'd จะไป like to check something quickly. ฉันอยากเช็คอะไรสักหน่อย I just took your cufflinks offline. In that state, there'd be nothing to stop you from removing them. If you did, the UCA wouldn't know where you were or how to find you. เดดแมนช่วยถอดกุญแจไปให้ทำให้ยูซีไม่รู้ว่านายอยู่ไหน นายจะหายตัวไป When you use the incinerator, you'll be reconnected to the network automatically. I trust you'll remember what I said. Right, absolutely. โอเคเจ๋งมากเดดแมนถอดสร้อยข้อมือไว้เพื่อให้แซมจะถอด
ออกเมื่อไหร่ก็ได้จะใส่เมื่อไหร่ก็ได้ Thanks for everything. ขอบใจสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณจอร์แดน thank you จอร์แดนสำหรับfor following me ยังไม่จบ How's the weather? อากาศเป็นไงบ้าง Don't think you'll be needing an umbrella. ไม่ต้องการร่มแล้วล่ะ I decided to follow my father's dream after all. ฉันจะทำตามความ Don't หมาย worry. พ่อต่อไม่ต้อง I ห่วง won't get mixed up with any terrorists this time. ฉันไม่ร่วม UCA's มือกับ got my back. We're the first private delivery company to get the official approval. Sounds like you're moving up in the world. Congratulations. Thanks. ใช่มาก Wait, เดี๋ยวก่อน there's something I have to tell you. ฉันมีบางอย่างที่ต้องบอกนาย I didn't shoot Higgs. ฉันไม่ได้ยิงยิก Couldn't pull the trigger. So I let him choose. ฉันได้เลือกให้เขาเลือก Death or eternal solitude on the beach. ความตาย Fair enough. ก็โอเคนะ You never did like breaking things. That's right. จะไม่ชอบทำอะไร I แตก find หัก and ไปเลย fix what's broken. And reconnect. ฉันหาสิ่งที่แตกหักแล้วก็ซ่อมแซมมัน I'm fragile. ฉันคือฟราจาย But Not not that that fragile. fragile. ไม่ใช่ฟราเจลแตกหักเปราะบาง Wanna come work for me? ทำงานกับ Could ฉั use น a man like you. ไม่ต้องการ The คน world's ที่ still broken. ฉันเป็นคนที่แตก Same แล้ as ว before. เหมือนกับเมื่อก่อน But นั่นแหละ isn't. ทำไมล่ะ But we're still here. แต่นายอยู่นี่นะ We're still chugging along. เราทำทุกอย่างด้วยกัน Not ได้ everyone. Not me. ไม่ใช่ฉัน Come on. มาเหอะ You put America back together. นายทำ Didn't ให้อเม you? ริกาเชื่อมต่อกันนะ Doesn't mean there's a place for me. มันไม่ใช่ที่ส I've ม got ฉั no น ties to anyone or anything. I might as well be dead. I felt like that when we first met in the cave. I still do. Don't act like you're the same person. You've learned how to touch, to feel. You've connected with people. With us. จะเชื่อมต่อผู้คน Everything I กับพวกเรา touch, ด้วยนะ I ทุกอย่างที่ฉั lose. นจับฉันสูญเสียมันไปหมดทุกอย่างแล้ว Sam! แซม Come on, Lou. One last delivery. ไอลูส่งของครั้งสุดท้ายเอพิโซด14ลูไม่มีอะไรเลย แผนที่ก็ไม่ได้ บ๊ายบายทุกคน
ภารกิจสุดท้ายส่งรูปไปยังเตาเผาไปครับไม่ให้กูใช้อะไรเลยเหรอไปเงี้ยนะโอเคไม่มีอะไรเลยก็ไม่มีอะไรเลยมาโหไม่มีอะไรให้ใช้เลยโอเครอยเท้าไปเป็นครั้งแรกที่เรามาทำรอยเท้าไปเฮ้ยฮัลโหลให้ไปครับ Hi everyone
เจออะไรลอยๆอีกละอีพีแน่ภารกิจแรกกับภารกิจสุดท้ายที่เดียวกัน Alright, เอาละ I guess we're here. มาที่นี่กันแล้วนะ You still with me, Lou? ยังอยู่กับฉันไม่รู้ Poor thing was never truly alive. Not in this world, at least. เขาไม่สามารถอยู่บนโลกนี้ได้ต้องเชื่อมต่อไปสักทีนะขอบคุณสำหรับทุกสิ่ง She's special. One of a kind. A BB candidate. BB Either candidate. that, or A sacrifice. เป็นสังเวย A foundation. A bridge. Bridge. Brought you an astronaut. Mankind can go anywhere, even outer space. เป็นใครมนุษยชาติ You'll be out of there in no time. And the second all this is over, I'm going to take you wherever you want to go. Can I help you? มีอะไรช่วยไหม Holy shit. Holy shit John, จอห์น Is นั่น that ไง you? ใช่ไหม Captain, กัปตัน what are you doing here? นายมาหาคุณทำอะไรที่นี่เนี่ย my wife's checked in. They don't want a repeat of last year. เมียฉั The น void out. In เป็นเฟซบุ๊ก Manhattan. เนี่ยปล่อยเอาที่แมนฮัตตัน I'm so sorry. เสียใจด้วย I didn't know you were the husband. ฉันไม่รู้ว่านายคือสามี This isn't what we agreed on. You said you'd do everything in your power to save Bibi. We are. But we cannot release your son just yet. Believe me when I tell you it's for the best. ในสัญญาแล้วจะช่วยชีวิตลูก This ฉัน woman in a mask who's done nothing but lie to me. I have a duty to protect our country. Lies are an unfortunate necessity. นี่เป็นเรื่องราวทั้งหมดของคิฟฟอร์ดอังเคิล The president gave me the highest level access privileges. I've used them to manipulate the security system. We have 5 minutes before it resets, sir. มีเวลา5 นาทีใน 5 การรี minutes เซ็ต to talk 5 นา off ที the record. ที่คุยกันได้โดยไม่ถูกการดักฟัง Take BB and get out of this place. เอาพีพีแล้วออกจากที่นี่ซะ There's nothing I can do for your wife. ไม่มี I'm อะไร sorry. ที่ช่วยเมียนายได้แล้วขอโทษด้วย You were my commanding officer, but I swore an oath to the president.
to protect her and the country at all costs. เชื่อสัญญาครับ And if she orders me to do something, I have to do it. I have to. ฉันต้องท But I served under you first. And your family doesn't deserve this. Any of this. Why are you helping me? ำหมายถึงช่วยฉัน If they catch you, ถ้าเขาจับเธอได้ You saved my life, sir. ให้ช่วยชีวิตฉัน Again and again. ครั้งแล้วครั้งเล่า When the brass sent us into the jaws of hell, it was you that brought us home. นายนั่นแหละที่พา Back ฉัน then, กลับ I บ้าน thought I was invincible. I thought I was some kind of action hero. But I'm not the hero. ฉันไม่ใช่ฮีโร่ You are, sir. คุณต่างหาก You're the reason I'm still alive. คุณคือ And เห it's ตุผลที่ past ฉันมี time ชีวิตอยู่ I paid that debt. ผมอยากจะชดใช้ให้ They're moving your son to a new facility tomorrow. เขาจะเอาลูกของนายไปที่อื่น You'll never see him again. นายจะไม่เจอเขาอีกเลย He'll serve as the foundation of a new communications network. A sacrifice for a nation that no longer exists. I wrote down everything you need to know. It was the only way to keep it off the system. Burn it when you're done. เผามันเสร็จแล้ว จอนมันช่วยอังเคิลหนีออก เพราะว่าประธานนี้ The rest หลอกใช้ is up to you, sir. ขึ้นอยู่กับนายแล้ว I believe this belongs to you, sir. Now, I can't terminate your wife's life support from inside her room. System won't allow it. So, this is the only other option. อ๋อปืนนี่มันปืนที่มันให้กับเคิลเป็นปืนของมันเอง An alarm is set to go off if she flatlines. I've rigged the system to spoof her vitals. But you won't have long. 5 minutes, tops. Don't hesitate, sir. This is the only chance you'll get.ทันที่เก็บเสร็จทำอะไรโจI'm sorry, Lisa. ขอโทษด้วยลิซ่า Don't worry. I'll take care of him. I promise you. ดูแลเขาเองฉันสัญญา Promise you. ลูกร้อง
Lisa. I'm sorry. Bibi? Bibi? Bibi, can you hear me? บีบีได้ยินฉันไหม Can you hear me? It's Daddy. โอ้ย I just took your cufflinks offline. ฉัน In ตัด that คับนี้ state, ได้อยู่แล้วจากการ there'd be ออนไล nothing น์ to stop you from removing them. ไม่มีอะไรที่ If you จะ did, จับเอาหน้าอีกแล้ the ว UCA wouldn't know where you were or how to find you. UCA ไม่สามารถ You'd หา be นายได้ invisible. นายจะล่องห When น you ไปเลย use the incinerator, you'll be reconnected to the network automatically. You could try taking Lou out of the pod just to see what happens. แล้วรู้ออก That จาก would be in พอด direct ได้ contravention of an executive order. ดูสิว่าเกิดอะไรขึ้น A purpose that cannot fulfill outside the pod. There is a 70% risk of catastrophic failure simply in removing it. What? ไปไหนวะเนี่ย ไปทางนี้ก่อนตันโอเคไปเตี้ยไปโอ้ยชน
ชนไปเดี๋ยวไปเอ้าเปิดไม่ได้เอ้าชิแล้วหมดเวลา5 นาที Freeze! Hey, put it down! Drop it! Put it down! Back off. ถอยไป Back off! Get up! Don't do it! I'll handle this. จะจัดการเองเจ้าช่วย I'm sorry, Captain. ผมขอโทษด้วยกัปตัน Don't! You got it! You two! Stay there! And hold your fire. Thanks for trying, John. ขอบคุณที่พยายามจอห์น Stop! Step aside, sir, or we'll be forced to open fire. It's มี a คำสั่งให้ dead สั่งยิง end. ได้ He's trapped. Security will take it from here. I'm sorry, Lisa.
I screwed it up. ฉันทำมันพังหมด I've ruined everything. ทำมันพังทุกอย่าง This room is off limits. No one goes in. In there, sir. I thought you saw wrong. Now check the other way. Go. Yes, sir. No. Open it up deep inside. Move, dumbass. BB. Don't worry. ไม่ต้องห่วง It's okay. ไม่เป็นไร I'll always be with you. ฉันจะอยู่กับนายเอง See the sunset. The day is ending. Let that yawn out. There's no pretending. I will hold you and protect you. So let love warm you till I'm When I found out I was gonna be a father, แล้วฉันรู้ว่าฉันเป็นพ่อ ฉันโคตรกลัวเลย scared of what it would mean. กลัวนี่หมายความว่า I had to be there for you and your mom, ฉันจะไม่อยู่ตรงนั้นกับแม่ของนาย no นะ matter what. ไม่ต้องห่วงนะ I couldn't just go off and get myself killed anymore. Couldn't leave you all alone. I couldn't. Get off of him! Now! I had it all wrong. ฉันทำมันผิดหมด ผิดหมดทุกอย่าง Being a father didn't การเป็นพ่อ make me scared. ไม่ได้ทำให้ฉันกลัวเลย It made me brave. มันทำให้ฉันภูมิใจ I'm sorry. ฉันขอโทษ Sorry it took me so long. ขอโทษที่ใช้เวลานานเกินไป Captain, look at you. ตันดูที่คุณสิ Don't make the same mistake. อย่าทำพลาดเหมือนฉัน Be yourself. เป็นตัวของตัวเอง Be free. เป็นอิสระ Oh my god. my god Captain, I need you to hand it over. Shoot him, John. Let it go. Please. Shoot him! I gave you an order. Shoot him! He told me your name was Sam Porter. เขาบอกว่านายชื่อแซมพอตเตอร์ But you're Sam Bridges, แต่นายคือแซมบริดจ์ my son. ลูกชายของฉัน My bridge to the future. สะพานสู่อนาคตของฉัน Without you, ไม่มีนาย I was just like ฉันจะเป็น any แค่ other cliff. คลิปคนอื่น Dead end. ๆ ตายไป
Nothing ไม่มีอะไรเลย but an obstacle. Looking on at the world people like you were trying to build. คนอย่างพวกนายที่กำลังจะสร้างขึ้นมา Dividing people ขับเคลื่อนผู้คน was the only thing I was ever good at. But not you, Sam. แต่ไม่ใช่นายแซม You bring people together. แต่เชื่อมต่อทุกคนเข้าด้วยกัน You're their bridge to the future. นั่นคือสะพานแห่งอนาคต And mine. และฉันเอง Come on, Sam. มาแซม Stand up. ยืนขึ้น Is this me? นี่คือฉันเหรอ Oh, God. Not BB2. No, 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 no! Sam. There you are. แซมนายอยู่นี่เอง เชื่อโดนยิง ที่ฟอร์ดตาย You
อยากกลับบ้านไหม Let's go home. It's okay. I know the way. There you are. อยู่นี่เอง Welcome back. ต้อนรับกลับ You understand his days as a BB are over, now that his connection to the other side has been severed. It was me who cut the cord. So yes. A deathless repatriate in the world of the living. Should we decommission him? In a manner of speaking. Take him out of the pod. I'll raise him as my own. มีนี่เองเข้าใจแล้ว Come on, Lou. Wake up. Come on, Lou, wake up. Come on, Lou. Come on, baby. Come on, Lou, wake up. Wake up. Come on. Wake up! Wake up. Lou. จะร้องไห้
ในที่สุดฝนก็กลายเป็นฝนธรรมดาแล้วจบแล้วจบแล้วOkay, thank you. This small clip. Okay, I wait for it. Thank you for watching me. Thank you very much. Okay, thank you. This small clip. Okay, I wait.
Let's make a toast to the damned, waiting for tomorrow when we're played out by the band. ง่วง Drowning out our เล่นมา sorrows, what หมด 24 วัน of us now at the end of time? We'll be fine, you and I. Let's draw a line in the sand. Keep it straight and narrow. We had it all in our hands. We begged and then we borrowed. What will become of us all at the end of love? When we stopped looking up, you can take my heart and hold it together as we fall apart. Maybe together we can make a mark in the stars we embark and keep us together as the lights go dark. Let's tell the truth just for once. Asking for an answer now that it's all said and done. Nothing really matters. What will become of us all if we dare to dream at the end of the scene? You can take my heart, hold it together as we fall apart. Maybe together we can make a mark in the stars we embark and keep us together as the lights go dark. Let's open up to the sky, asking it for closure. At least we can say that we tried, but it's never really over. What will become of us all at the end of the line? Will we live? Will we die? You can take my heart and hold it together as we fall apart. Maybe together we can make a mark in the stars we embark and keep us together
จบแล้วจ้าLouise. ลูอิส60 ชั่วโมง3 วันไม่ถึงแสนโอเค Thank for everything not allowed I will keep coming everything you don't stop chapter 2 Another one say I love you today journey journal playbook process return new feature have at private room memory of clip Chandler screen หืม This is about tomorrow in your hand 2 weeks later อะไรวะ Good morning, Sam. Blood collection complete. Thank you for your generosity. Well, look who's awake. Morning, Sam. You'll be happy to hear your vitals have stabilized and that you're well on your way to recovery. Not that it's your fault, but what I wouldn't give to trade places. We're all stuck in the president's office, working like dogs to get everything ready in time for the inauguration. But at least one of us is still free as a bird. You should head out. Make the most of it. Could even do some orders if you wanted. Might do you good to get back in the game. You may recall it was raining buckets back when you left for Amelie's beach. We took a real beating at the time, but we've done our best to service the structures and vehicles in the area. So you know, any cargo that was stored in your private locker at a damaged facility should have been transferred to your private locker here at this distro center. Anyway, busy or not, we'll still be on the end of the line if you need us. And if you want some alone time, we should be able to manage for now. Just make sure you're back in time for the big day, alright? See you then. Hey, Sam. You sure you don't have any unfinished business? ก็จะมาเจ็บไปเลยก็ก็อิชิซาเรียเหี้ยตัวอะไรวะเนี่ยไฟนอลบอสตายักษ์โอเคจบแล้วจ้า
จบแล้วจ้าไม่มีอะไรออเดอร์ไม่มีออเดอร์มีดัตเตอร์เองจบแล้วอ๋อนี่เป็นนิวเกมพัดสินะโอเคScanning bridges ID. Verifying ID. Clear. มีอะไรอีกวะเนี่ยเอาของที่นี่ไปให้ที่นี่แล้วฟอร์แซมก็ไม่มีอะไรโอเคเป็นอ๋อโอเคเป็นนิวเกมพัดเข้าใจแล้วเชอร์ล็อกเกอร์โอ้ฟัตติ้งเลเวล2ฟิชปูเลเวล3โอเคครับไม่ได้ทำอะไรเลยล็อกเกอร์โอเคโอเคจบแล้วจ้าคุณระเบิดไปยังเอาหายระเบิดไปแล้วมั้งก็ไม่อยู่แล้วเว้ยนี่ไม่อันที่เปิดหมดแล้วนี่ที่นี่ไม่เคยไปต้องไปซะหน่อยยังระเบิดไปรูอยู่เลยเป็นฟาร์ม3 จุดโอเคไปแล้วครับแค่นี้บ๊ายบายเจอกันซีอูขอบคุณทุกคนนะครับจบแล้วจ้าไปนอนแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ